Bentornati per una nuova puntata di Storie da Bar E anche per oggi con questa ho finito Scusami, scusami, scusami Ti potrei chiedere per favore un cappuccino Lo so che avete quasi chiuso però Dai l'ultimo, ti prego, ti prego, ti prego Mi dispiace ma la macchina è chiusa Ma è accesa ancora Eeeh, è spenta No, ma ti ho visto, scusami L'hai spenta tu, l'hai spenta La macchina è rotta, la macchina è rotta Devo portarla a fare il cambio, sa, la frizione Con bel cazzo di gomme Ho bucato, ho bucato, mi dispiace Al fine ho chiuso la cassa Arrivederci, stiamo qui dentro, ciao Non c'è cosa peggiore del cliente che arriva al filo turno E ti chiede un caffè quando è già chiusa la macchina